Nuevamente bon tardi. Bon bini den nos programa di deporte, esun mas grandi na Bonaire, esun unico, pasobra nos ta nos mes, 94.7, Bos di Boneiru. Awe, manera nos tur sa, ta 26 di april, falta kuater dia, of laga nos bisa tres dia i algun ora, pa nos yega e dia ku nos tur ta anhelá p'e, ku ta e selebrashon di 35 aña di Rincon, di kapital di mundu. Awe mi tin den e programa un invitado, Ya, tur hende konosé ki ratu ora ku nos kaba duna nos resultadonan di futbòl, beisbòl, etsetera, nos ta kombersá kuné un ratu over di e lokual ku ta bai pasa. Oké, dus mi ta swe Renny, bon tardi tur hende, bon tardi Erika tambe, un saludo, un pronto rekuperashon pa bo ta na Boneiru huntu ku nos bibu bibu atrobe. Bon. Ok, nos a kuminsá manera kustumber. Nos tin nos resultado di weganan di Major League Baseball djayer, Liga Grandi. Nos ta sali ku nos tin Milwaukee a gana di Pittsburgh ku skor di 7-5. Bo ta haña Boston kontra Cleveland, Cleveland ta dal Boston akinan 6-4. Philadelphia, Cincinnati, Philadelphia ta dal Cincinnati ku skor di 5-0. Chicago White Sox, Minnesota, Minnesota ta gana kinan ku skor di 6-3. Toronto, Kansas City, aki Kansas City ta dal Toronto ku skor di 2-1. Houston, Chicago Cubs, esaki a sali Chicago Cubs ta dal Houston 3-1. Seattle, Texas, bo ta haña Seattle ta dal Texas ku skor di 4-3. San Diego kontra Colorado, aki Colorado ta sali de porta grandi e ta dal San Diego ku skor di 10-9. Los Angeles Dodgers ta gana di Washington ku skor di 2-1. Bo ta haña Oakland, New York Yankees, aki New York Yankees ta pèrdè, Oakland ta gana ku skor di 3-1. Esei tabata e resultado den weganan djayera i awe nos weganan ku ta bai tuma lugá na den Major League Baseball aya na Merka, na Estados Unidos. Nos ta haña ku Kansas City ta na Detroit, Oakland ta na Baltimore, Los Angeles Dodgers ta na Toronto, Chicago Cubs ta na Boston, Seattle, sorry, Sint Louis ta na New York Mets, Washington ta na Miami, Cleveland ta na Atlanta, Tampa Bay ta na Chicago White Sox, Cincinnati ta na Texas, New York Yankees ta na Milwaukee, Minnesota ta na Los Angeles Angel, Arizona Diamondbacks ta na Seattle, Pittsburgh bai ku ta na San Francisco. Esei ta e weganan pa awe ku nan ta kuminsá for di atardi aki. Bini bèk un ratu riba e futbòl di laga nos bisa na Hulanda. Ayera mi a wak kon PSV a hunga, el a gana ku skor di ocho pa El a gana ku skor di 8-0 kontra Heerenveen. Nan a hunga un ratu e wega kaba un ratu promé ku esun di Feyenoord kontra Go Ahead Eagles. PSV ta gana ku 8-0, nan a selebrá, pero djis un ratu despues mi ta tende den e notisia ku ainda nan por a habri e bòtel di shampaña pasobra nan no a bira kampion ofisial pasobra Ainda falta un par di wega y bo mes sa Feyenoord por yega na na punto pero e diferencia di gol si ta bay hunga un rol masha grandi mes pasobra na e momento ki PSV tin 30 gol mas tanto den plus cu Feyenoord. Anto despues Feyenoord a gana di Go Ahead Eagles ku skor di 1-3. Ke men di einanan bo ta mira ku Feyenoord por yega na punto, e por yega PSV nèt nèt empatá na punto. Ke men di, pero PSV mester pèrdè tur su weganan i Feyenoord mester gana tur su tres weganan. E ora ei e kos ei ta bira un kos masha difísil me pa bo por bisa Feyenoord por pasa PSV pasobra tin un diferensha di 30 gol. E ora ei bo ta haña Feyenoord mester hinka 31, kaba ku 31 gol. Ke men di e ora ei den plus pa e ora ei pa e por sali kampion. Pero e ta skur pa Feyenoord, ke men di laga nos bisa tur hende ku ta PSV, mi konosé diferente di nan na Boneiru, pabien bosonan a kue e aña aki, pero otro aña ku Dios ke, mi ta spera ku nos lo bai drecha nos ekipo Ajax pa nos bole bin na top manera semper. Na despues nos ta haña mi ta bai pasa e e problem e programa anto di softball di awe kòrda ku tin softball na La Sonrisa Ballpark anto kaminda ku tur e tres islanan aki Kòrsou, Boneiru, Aruba i Hulanda. Ta partisipá, e weganan ta bira laga mi chèk un ratu, djis chèk un momento asina aki, lo ta haña ku e skema di awe, nos ta haña, mi ta pendiente pa e resultadonan, mi a spera di ayera, mi ta spera ku mi haña nan promé ku e programa kaba pa mi por pasa nan. Pero esun e weganan djawe na tuma lugá na Jossy Boekhout Ballpark, dus nos ta haña ku tin pa shetor. E weganan ta kuminsá ku Union Dominicano kontra Braves Legends, despues nuebor, sorry, ochor di 30 nos tin Sweet Devil kontra Chillings Jaguar, esei ta di Aruba mi a komand'é. Despues pa dies or nos tin Criollo Reds kontra The Crusher. Dus hendenan ku tin ke mira e softball nan ta pasa libramente awe na na Jossy Boekhout Ballpark. I e tornoe aki ta dediká na Russell Chino Helmond. Anto e ora ei, ya, mi ta spera ku mi ta haña e resultadonan, anto mi ta pasa nan pa tur hende tin nan, e ora ei ta bon. Awe nos ta bai mesora, mi ta bai over riba, bon tardi Nochi, Nochi yega aki, Nochi ta trempa awe, nos ta nos ta bai over riba nos tin invitado Aaron Rosario, tur hende konosé meneer aki komo futbalista, komo ta kore kareda largu na Boneiru, na brandweer nan konosé, ta paga kandela tambe, e mei ta sendé, e mei ta pag'é. Ke men di un persona hopi konosí, hopi positivo den nos komunidat i mi ta kontentu ora ku Nos hendenan di Boneiru mes ta organisá nan kosnan, buta nan kosnan riba pia, traha ke komishon, etcetera, etcetera. Awe mi tin un, mi tin un pregunta, òf laat mi bisa dos pregunta, Aaron lo hasié ki ratu. Dus, oké. Aaron, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Rey, un bon tardi na bo oyentesnan, televidentesnan, Boris, nos ta ei, bon tardi. Mi ta aki nan awe pa tòg duna un briefing pa ku e kareda di pia ku lo bai wòrdu organisá pa Komkabon dia 30 di aprel kual ta djamars ku ta bini aki. Dus ta p'esei mi ta ei tòg pa motivá e deportistanan pa dun mei ku e kareda, kore, grandesé nos kareda di 40 aña ku nos a bezig ta organisá e kareda. Dus nos ta ei pa e kareda. Ok. Aaron, mi ta promé kos ku ora ku mi a komand'é ku Randy no por tei awe, mi a stel mi preguntanan kaminda ku mi a tende ku bo ta bisa ku e ta bai e aña aki ta di 40 aña. Awor e pregunta ta, el a kuminsá promé ku Di Rincon kuminsá? Pasobra Di Rincon ta kumpli 35 aña. Esei ta nifiká ku e kareda aki tin e sinku aña mas bieu, e ora ei E kareda aki kon el a lanta? Pakiko, ki mende kiko ta su intenshon? Bo sa E Rey, historia un si, tiki. e historia di Concabon ta algun amigu ku bou di pali mes pa na Onzoek ei, Rishi Pieters, Ibi de Palm, defuntu Ivan Abdul, defuntu mi tata Aldi Rosario. E kas tur ta defuntu. No, oye mi a bisa No, kuater, Rishi, tin tin Rishi Pieters Rishi ku no. Ibi nan ei tur ta ainda. Si. E tempu bo ta tin mende un Bubui Chirino, bo ta tin. Un grupo grandi, hopi hopi, bo tin un Cedric Daal, bo tin por ehempel un un Walter Concret, bo tin tambe Van Putten, bo tin Boy Frances tambe defuntu, hopi hopi hopi, Elio Frances tambe, ken ta un gruponan hendenan boluntariamente tabata yuda pa mi kere e tempo nan a tin e vision pa guia e hobennan. Completo Boneiru dikon pasobra ta tin koredónan di Rincon, Noord Saliña, Antriol, ta tin grupo gruponan. Hopi dushi tempu, mi mes ku mi bai bèk den pasado mi ta kòrda mi promé trofeo tempu mi ta tin diesun aña, tabata un dos kilometer. Ya, dos kilometer, dus mi promé trofeo, dus ta hopi aña pasá. Mi mes tin 51 aña awoki, dus ku bo mira bon, 40 aña. Sí, 40 Práktikamente. Ke men di den ora ku bo a kue bo promé kopa ta nèt la lanta. Sí, e tempu nei, no? Ku bo mira ta tin, e tempu nei tin hopi kareda. Mi akorda tabata un kareda di, ya, Palermo, un propaganda pasobra Palermo no ta ei mas. Dus na skina di bai La Sonrisa den bisendario na e skina ei. Dus einan mi acorda tabata e prome careda cu ami a core. Hopi sponsor temponan ei, dushi tempo, hopi coredo. Esei si nos a sinti yama di dje, nos a pruba na haci nos best si pa haya mas atletanan, coredonan pa asina grandece e caredanan bek. So al bij al, momento cu bo haci e deporte di atletismo, coremento, E ta e básiko pa bo ponga futbòl, tènis, pingpòng, sòftbòl, beisbòl. Esei ta e básiko, laga nos ser franko. Dus e tempu ei e grupo di amiga ei a bin ku e e komishon Kareda Boneriano, dus nan yam'é Konkabon. Hopi kareda tras di lomba nos a produsí atletanan hopi bon. Atletanan manera un James Todey antes ku a gana un triatlon internashonal na Kòrsou. Bo a tin por ehempel mi persona tambe kore hopi na Kòrsou via Boneiru, Aruba. Koredónan manera Maikes Lammers nan kiko bai hasta bai kore baiskel triatlon Giovanni Soliana Jos. Ta tin hopi koredónan di antes ku a hasi bon papel. E Domacassé na e Budijs, Robbie Domacassé. Den tennis. Nos ta papia di korementu. Korementu so. Korementu so. Di mes ta tin grupo tambe di baiskel. Pasobra ora nos ta papia di korementu nos ta tin un tempu nos a organisá tambe un triatlon. Dus mi papia nos konka bon e tempu ei e grandinan. Dus ami ta kore na pia so. Mi tabata kore baiskel si pero no pa kompetí. Pero semper mi tabata den e relay team. Komo un bon koredó bo ta haña por ehèmpel un Roy Montero, un un. Henky Wilson, un un Lammers aki, nan tabata kore baiskel, ami ta kore na pia, anto bo ta tin Jos of Etienne Soliano nan aki tabata landadó, ke mester ei tabata un triatlon e tempu ku nos a bai Aruba bai kompetí ku dos tim, tempunan di gloria. Dus pa sinta aki nan tòg komo un di e miembronan di Concabon awor ku a tuma e over. Nos tin por ehempel Van Putten, Wawa, anto nos tin tambe Mini, ta un señora hulandes tambe ku tin basta tempo a yuda. Nos ta trahando tambe ku Hart van Bonaire awoki, hopi bon trabou. Nos tin yu di Wawa tambe, dus Cooks tambe trahando hopi bon pa ku Concabon. Nos ta akinan, ya mi ta akinan, el a keda bini, e lo yega un tiki lat, esei ta Cooks. E tambe ta un meneer cu a carga e organisacion. Nos ta akinan en principio pa ya bende careda di di dia di Rincon 30 di april. Den mesun rosea mester bisa cu awe sincor pa shetor ta ariba cu e nochi nos tin inschrijven na Indibon na Sporthal. Eynan nan tur hende por bin skibi nomber mesco cu aña pasa. Nos tin tambe estafèt aki. Ken ku bo por tin sinku koredó, kada koredó kore 3.4 kilometer, sinku bia sera nèt e 17 kilometer di Playa Rincon, anto nan a duna e stòki asina. Aña pasá nos tin por ehèmpel polis, Nos ta tin Douane, Camar, nos ta tin gruponan privá. Dus un sinku gruponan a kompetí JSN. E ta algu great ku nos a bin kuné. Den pasado nos tabata hasié ku e muchanan, mirando ku e kareda di Playa Rincon ta un kareda muchu largu pa bo laga muchanan bou di diesseis aña kore. Anto e tempu nos a bin kuné kaba ku grupo gruponan di muchanan kore duna palu yega Rincon promé gana. Juist. Anto awor ki nos tin e di dos aña ku nos a bai organisá e aña aki, nos a konsentrá mas riba e e bedrijvennan ku uniform òf ku bo tin un grupo di futbòl bo bisa wèl sinku koredó miñónan aki a bai kompetí. Na final tin premio pa e ganador plus e di dos lugá. Den tur kategoria tambe individual. Overall winner, haña su trofeo, tin medalia. Dios e kareda ta un kareda ku a bai bira hopi great. Dios den mesun rosea mester invitá henter e pueblo di Boneiru, deportistanan, pa tei dia 30. E kareda lo kuminsá mitá di shete meinta na stadion, sali bai direkshon di laman pa bou Ministerraad, kita pasa dilanti postkantoor i sigui bai rotonde di misa, kue Kaya Corona, stret Rincon, kaba na Roosen. Esei ta e ruta, kort ma krag. Na kada di e pòstnan kaminda ku 3.4 kilometer kaminda duna palu, nos ta zòrg pa tin pòs di awa pa e nan por freska sigui. Bon, dus awe sinkor pa shete ora in di bon inskrijving, sinku dòler pa persona, sinku dòler, anto grupo tim 20 dòler, 20 dòler. Mañan tambe tin oportunidat pa bo por hasi e parti di inskrijven atrobe di tres or pa sinkor na Indibon mes. Bon? Indibon na Sporthal. Sporthal. Kon yama e Sporthal atrobe e nomber di. George Nicolaas. George Nicolaas, si, si. Korekto. Dus einan nos tin e inskrijven ora ei. E kareda òl bij òl nos a promové basta kaba, nos tin sigur un dos luna promové den sentido ku flyer, seka bosnan mes aki na e radio. Dus nos a spera hopi hende. Facebook tambe duna e informashonnan. Dus mi kere kareda lo por bai tòg haña su koredónan. Anto òl bij òl meinta trempan bo kore despues di e kareda mi a kere bo tin un dia largu. Bo charge bo mes pa bo por sigui e dia. Bo por ripití ki ora ta kuminsá? E kareda kuminsá na Stadion di Playa mitar di shete meinta. Mitar di shete meinta. Anto kòrda e estafeta tambe kuminsá mesun ora. Dus na kada 3.4 kilometer a duna palu na e siguiente koredó. E aña aki nos a zòrg pa e ta mihó organisá. Nos na inschrijving nos lo zòrg duna e reglanan pa bo sa ku un koredó ta un bia so e por kore. Manera aña pasá tin un par di bruashon por ta bo tim a bai kore na momento ku e persona kore el a haña un blesur un otro un koredó bo le kore. No, aña ki nos hasié bo por skibi seis nòmber anto un a di reserva. Anto nos a kontrol'é nos a zòrg pa na final e laatste loper Tin un banchi, nos a concentra, cada team tin un color, dus nos tin e bon domina e biaha aki. Mi ta tende bo cu bo ta den e splicacion, laga mi specifica algo, ke men di bo tin e style di estafeta, anto Bo tin tambe ku esun ku ke kore Stadion te Rincon. Stadion te Rincon. Entonces bo tin dos grupo e ora ei. Juist, dos grupo. Bo tin esun ku a kore individual, anto eseinan tambe tin kategoria. Por ehèmpel, dieseis pa diesnuebe aña, 20 pa 29 aña, 30 pa 39, asina sigui bai te 60 plus. Muhé i hòmber, maskulino i femenino. Korekto, korekto. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Ami ta haña kos aki great. No, e ta hopi bon. E ta hopi great. Pasobra ku masha tempu òf laga lo bisa despues di 30 di aprel aña pasá, despues di e karedanan aki no tin nada mas. Sí, no, bo sa nos Òf ta tin algu ta tin tòg? hopi kareda, nos a traha hopi tambe Ma ku. pero na Boneiru? Sí, sí, nos nos tin bon kontakto ku Indibon mes tambe, nan tin nan por ehèmpel nan sport week. Nos tin un sinku kilometer den, nos tin nos regata loop tambe sinku kilometer. Nos tin fin di aña tambe kareda di San Silvestre, kareda ku a kaba na Onsukia. Dus nos tin nos karedanan, sigur sigur. Bo tardi, bo tardi. Bon bini serka nos. Nos haña un hende mas aki hopi, sa Cooks, pero mi konosé Cooks bou di nòmber di. Ta pasó. Bon tardi, bon tardi. Ok, bon tardi, bon tardi. Bon bini serka nos aki. Danki. Ya, Aaron ta bezig, nos bai bo tambe por drenta mesora. Aaron, mi ta skucha, wanneer mi a bisa bo ku bo ta bisa e karera a kuminsá kuarenta aña pasá. El a kuminsá, manera bo bisa, kom kabon pa motivá koredó etcetera etcetera. Pero awor aki tambe mi ta komprondé ku e kareda aki ta en konekshon ku Dia di Rincon. Na ki momentu El a cambia bira bo cu bo ta bisa nos ta conecte na dia di Rincon. Bo sa den pasado e tabata normal Koninginnedag. Koninginnedag. Si, tabata e careda ei. Anto despues djei nan nan na kere den boki pueblo me careda di Playa Rincon. Anto asina e nomber a bini pega. E tin basta aña caba si Si, mi cu sa. nos a E usando tin e basta careda, aña. si, si, e careda Playa Rincon mes. Pero mi kere e pasado si ta asina el a cuinsa e Koninginnedag. Cual ta 30 di aprel, el a cuinsa cu e careda asina. Awor dicon bo ta sali di playa bay caba na Rincon y no di Rincon bin caba na playa? Como Sí, bo ta pasobra punta algo sí, no? normalmente bo sa cu dia di Rincon, awoki cu bo mira bon Rincon, eyden tin e benben, Yen, men di yen. eynanan ora bo yega final bo ta mira cu tin Hopi fanátiko hende nan mira bati man, enton e ta motivá, stimulá komo atleta, yuda bo ku e parti. Ami mes konosé Ron Slepel ku ta kore tur aña, mi sa unda e bai aña aki, pero sa kore tur aña. Un di deportistanan Ora di e kaba hopi ta tempu. bin kasi ku mi ke kona e polis. Bo konosé Ron, no? Sigur, sigur, Ronchi. sigur, si. Anyhow, ok. Ey Ron, E e kareda aki tur kos ku bo organisá natural bo mester fondo. Mi ta laga bo simpel hasi bo pregunta kon ta ke fondo, di unda e fondo ta bin, kon bo ta yega na dje etcetera pa boso por kumpra medalianan, ke torfeonan etcetera. Ya, mi sa mi por menshoná e sponsor. So, si Ah, tin un sponsor. Tin un sponsor, si, Ah, ya. Marane Ok, Carrera. ok, ok, Dus ok. tin un sponsor, Si, anto si. via di e sponsor nos a logra e Ya, ya, trofeonan, ya, ya, ya. medalianan. Anto nos tin tambe hopi bia nos a sak'é di nos saku mes tambe. Ya, ya. Anto, En aki e kareda aki, pa ki kareda aki nos tin Indibon tambe ku lo yuda ku fruta, ku juice, si, ta kual ta nos ta hopi agradesido na Indibon pa e parti. Por ehempel Indibon bes a yuda nos tambe ku lokatie pa inschrijving, kual ta hopi bon tambe, so e ta hopi mas fasil. Ok, ok. Esei, esei boso aserká nan òf nan mes a aserká bosnan? Bo sa, mirando ku nan a pidi nos pa yuda ku algun karera kesei nan, anto e samenwerken Sí, e bin ku samenwerken bin. e ta un win-win situatie. E kos ei, e Zuiver. union ei No, ta hopi bon, zuiver, hopi bon. Nos zuiver. tin bon, Bi, ah. bon kontakto ku nan, goeie samenwerking. Bo mester sa, lastu ki ku Erika a pidi mi pa hasi programa aki, mi ta buska hopi informashon, bo sa de kosnan aki, anto mi ta mira ku In de bon e minister di Kòrsou ki yama Hein Doorn a bisa den e programa aki ku nos tin un persona ku nos no mester komo si bisa no mester karg'é ku ta Terrence de Jong. Ku e guy aki e ta bin e ta skruf e ta skruf tur kos anto ami ta haña masha masha great me di e parti di dje i Mi ta mira kon tin yen mucha ku mi a duna lès ora ki ta trai den nan, nan ta antusias, nan ey tremendo, tremendo mi ta haña e e partinan aki pa e union. Ki bo mes ta pensa di esei? I abo ki Mi bo kere tambe ta pensa di laga esei? Cooks tambe hiba algun palabra Sí. ya e no ta bin por nada aki. No, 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 Cooks t'ei, Cooks t'ei. Sí, Atrobe bon tardi na bo rey, bon tardi na bo oyentenan tambe. Danki pa e oportunidat naturalmente. Nos ta haña esei sumamente great di parti di Comcabon pasobra nos a haña un partner ku nos por sigui den kolaborashon kuné pa hopi añanan mas, no solamente pa awoki. Anto e ta e ta duna nos e konfiansa tambe ku nos por sigui traha pa futuro. Bo ta sigui stimulá e deportistanan tambe asina, no solamente e koredónan, pero den tur e rangonan. Di deporte ku tin awor aki ku e ta duna di su banda pa e deporte por gana paso mi ta kere si nos tur ta move un tiki mas menos nos tin ku bai dòkter tambe despues pues naturalmente mi ta kere di esei lo tin intenshon tras di henter e organisashon eigenlijk ta pa stimula mas hende pa move mas tantu ku ta posibel. Boso no a pensa of boso nan a hasié esei? Ami no sa. Ku bin ku un, laga nos bisa, un kompetisi di kareda, tantu sprint, tantu lange afstanden, etcetera, un un kompetisi, laga nos bisa, bo mes sa tur djadumingu, bo sa un un seizoen den, mi mi no sa. Bo sa Rey, nos nos a para pa pa hacié tog mas duidelijk, con ka bon para pa Comision Careda Boneriano, anto nos a concentra mas tanto riba caredanan di caya. Bon, normalmente bo tin por ehempel, ya, te nan no a pone oficial si, pero bo mester tin un un atletiek vereniging kinan, anto nan lo por haci parti. Por ehempel bo tin segun mi Athenes nan ki a bezig competi pafó di Boneiru, bo mira nan hopi activo tambe den stadion. Mi a kere cu mester mas team, anto si nos por yega na competi. Mester bisa tambe e sistema con Indibon tambe a carga na e scolnan, Anto hopi bia nan ta organisá kareda tambe riba pista, shen meter, sesenta meter, ochenta meter, kuatshen meter, anto einan nan bo por haña e kompetensia. Mi kere un struktura bon ku nan tin bai hasi hoki ta generá mas de hóbennan ei, anto bin ku mas tim, anto pone ku e bira tòg un kompetensia di Boneiru pa sali bai representá Boneiru. Hopi bia awoki, ku mir'é awoki e mas Geconcentreerd riba scolnan, scolnan. Bon? Pero mi ke pa nan hib'é den stadion kada traha mas ke tres team di atletiek. La nan competi contra otro. Tambe ko bo tin dies team di futbol a competi contra otro, bo tin por ta sinku team di softball a competi contra otro. Si no mester cuinsa cune pa bo tin team di atletiek competi, saca e miyonan pa core den selectie di Boneiru. Anto in di bon bezig bon kuné via skol, pero mester tin hende ku por tum'é over, pasobra muchanan bira grandi anto pa sigui kuné. Pa sigui kuné. Si. Abo mes no ta interesá pa sigui? Bo sa, mi tin hopi pèchi anto aya un kaminda, aya un kaminda ku. Kuk se ora ei ta. Aya un kaminda ku tòg mi a kere, mi lo por yuda pero mihó mi, esunnan ku mi a denki mi ke dediká tempu na nan hasi nan bon, pa mi tuma hopi ku anto por ta hasi nan ménos bon. Juist, mihó bo tin uno hasi e bon, ku bo tin kuatu sinku, pero ku bo tin kontrol, no pa nan bira dies si. No, no, no. E ora ei abo ta presidente? No ofisial, pero si bo por bisa ku mi a karg'é si. Bo a kargando. Nos a bezig si pa kambia e statut. Di mes nos tin sinta ku esunnan di pasado, por ehempel Rishi ku Ibi de Palm aki, anto pa nos hasié ofisial. Pero nos a bezig karg'é si. Si, ok, bon. Kik abo su tarea ta den Komkobon Cooks? Awor aki mi a kaba di hasi un aña ku mi ta bezig e parti di PR pa Komkabon. Dus mi ta atendé ku entre otro e página di Facebook, dunamentu di informashon. Ora ku nos tin ku traha karta, mi ta traha e kartanan, manda nan kaminda ku nan mester bai pa nan yega. Dus esei mas tantu ami ta envolví den dje. Anto un tiki tambe di e parti di logística, manera si mi por awor i Aaron a menshoná algun dentenan ku ta yuda nos, nos kier a tambe hasi uso di e oportunidat pa gradisí Roseanne tambe na Rincon ku a karga ku nos tur e añanan i te ainda tambe, dus un danki na nan tambe pa nan kontribushon paso kada un ta yuda. Sigur sigur. Cada beetje helpt. Correcto, correcto. Si. Dus esey ami mas bien ta e parti cu ami ta atende cune. Nos tin un pagina di Facebook tambe cu ta Comcabon, Comcabon cu C gewoon. Dus e parti di Facebook ta ami ta atende cune, pone informacionnan riba dje, mantene e deportistanan tambe informa y na final di careda tambe nos ta menciona nan cu Resultadonan ta wòrdu pone riba e página di Facebook huntu ku pòtrètnan, dus mi ta kore saka pòtrèt, tuma tur e informashonnan pa informashonnan por yega kaminda ku nan tin ku yega. Ori kon riba Facebook kendenan por yega kon Nan ta pone Komkabon. Komkabon hisa buta. Nan Mi ta tambe haña ta bai tur but'é pa mi informashon. sigui e Sí, sí, sí. pa mi sigui nan. Bo ta haña tur informashon riba nan, sí, korekto. Oyentenan a tende, dus bo ta bai Facebook, página Komkabon, anto Bo ta haña hopi informashon pa asina nos keda tene nos atletanan, tene bij informashon etcetera, organisashon, kimen di loke eventonan ku ta wòrdu pasobra awor di mes e rònt ta bisa si regata ta tur e dianan ei nos lo por haña tur tur e Sí, informashon. bo por riba e Hopi Facebook great. bo ta haña tur e informashon. Ya, manera mi a bisa mi tin un aña ta hasié awor aki. Dus bai bek te ku aña pasá mart ongeveer, di mart te ku awor aki tur e tur e aktividat ku nos tabata tin tur ta riba página di Ok, Facebook. hopi bon. Mi ta mi ta subi wak e. Mi kier a hasi un pregunta na oyentenan, lo ta great ku nan por a bel djis ki bisa e afkorting, ki ta afkorting na papiamentu? Kongabon? No, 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 afkorting, ki men di bo ta bisa Boneiru bo skibi bon, B-O-N, bo komprende? FFB, ki signifika? Dus ki ta e afkorting Komkabon? Sí, Ke esei men ta e di e pregunta. nomber completo di Comcabon. Mi a spera cu un hende directiva of un hende cu sa di di Comcabon esei bel bisa, laga otro hende Hende bisa, busca, sí. etcetera. Sí, sí. Ke men di el a bira un un vraagje, mi ke tende cu tin hende cu ta sa esei, paso mi sa cu echt ami ami semper mi a tende Comcabon, Comcabon, pero Awor aki mi ta puntra Aaron kiko e e afkortingnan el a splika mi, dus mi a siña algu. Tur dia Oké. nos tur ta siña. Oké, bin bek riba e kareda di djamarsa awor. E ta bira pa bosnan un dor ku ta 35 aña. 40. Wara, no, 35 aña dia di Rincon i 40 aña Di bosnan existencia el a lanta como Cabon en cambia di nomber yu momento. Ok. Tin algo special of laga nos bisa sentimiento special cu bo ta bisa e e aña aki ta un careda cu ta bay mi no ta bay lubide? Pa pa Ya. ami E tin si mi algo si ami extra por duna di cerca mi si bosan? ami por duna di mi banda ami a lanta for di chikito Eigenlijk mi tata tabata yuda fo'i hopi trempan dus ami a nace na 92 dus ya como ke bon tabata existi caba. Ami a lanta for di chikito cu e tradicion eigenlijk cu dia di Rincon tur ma tur dia di Rincon mi ta lanta trempan pa mi bay yuda cu careda anto despues di careda hang around di Rincon dus ami por bisa cu pa ami si ami si ta haña paso bo ta recorda anto Si mi por duna di mi banda pa asina despues mi por sigui carga cu e organisacion, dicon no? Ami ta pens'e asina. Ya, ya. Aaron? Bo sa, na momento tin e careda aki no rey, mi ta corda tempo mi mes tabata core careda aki, anto di mes e ta bo ta bo bay bek no. Mi sa, e, na pia mi ta core careda aki, ta mi mes ta core careda aki. Awor cu mi core den auto mi a me cansa. Anto mi ta core coe na pia. Mi a corda mi miho tempo e tempo i tabata un ora cu tres minuut. Mi miho tempo den henter e careda di Playa Rincon aki. E record mi ta corda cua aña si pero mi a corda Achi Belioso tabata tin 59 minuut. Dus bou di un ora. Anto mi a kòrda Amadeo Kemper tambe a koré un ora ku un minüt. Bon, eseinan ta tempunan ku mi a kòrda. Dus. Di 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 unda bosnan ta kuminsá konta? Na Seru? Na stadion? Na na stadion. Na stadion. E stopwatch a bai. Si, e stopwatch. Segun ku nan drenta, nos tin hendenan ku a ègt tuma tur e oranan, registrá nan, anto despues nos a saka e ganadornan den kada kategoria plus overallnan. Ok, ok. E kos aki e ta bai, bo ta bisa bo tabata kore, bo tabata kore pa di di amor, nada Korekto, pa no, no, sèn, nada, nada, nada nada, pa nada. pa nada. Sí. Ok, wara tin un oyente, oyente bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Aha, mi tin e kontesta di Konkabon. Aha, señora ta parti di Konkobon? Apko, mi ntende pregunta? Señora ta hende ku ta den den parti den komishon etcetera etcetera No, di pero mi ta Komkabon? skucha, mi ta skucha radio, Aha. anto e meneer ka papia wori a bisí. Sí, sí, bueno. Esei ta un bon Sí, skuchadó. no, ta p'esei mi mand'é tambe, sí. Tin e programanan hopi den quiz na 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 Hulanda, mi ta volg nan hopi, nan ta bisa no, anto despues nan ta bira punta. E ta bon señora, hopi bon. Kiko ta? E ta Comishon Careda Boneriano. Korekto señora, korekto. Wak, ora ku Aaron a yega kinan mi a bis'é, ma pero te ora el a sali spontaan, mi di mi ke djis check ku tin hende laga no bisa ta bisa ta bèl ke kon ei ta un uitdaging ta, pero yama ku mi no a buta nada komo premio Pasobra ku futbòl mi sa buta un karchi por nada pa e òf e ta gana un karchi pa sierto wega. Pa kon manera ma pero mi no sa ora e ora ei un kon mi por yama bo danki jufrou i ti. Dushi. Bon, hopi bon. Ok. No, pero añosnan atras tambe mi sa bai para na mentor asina ki mira. manera apoyá ora nan ta pasa bai. Master. Pero despues nan bira un tiki floho i nan ta meinta tempran i bai para wak nan pasa. Ok, hopi great. Nos, Ok, bon. nos por sa ta ken nos tin honor kuné? Ah, ku Lidia Welvaart. Ku Lidia? Hopi bon. Sí. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Hopi Ok. bon. Bon, Bon. boso sigui ku boso bon programa. Ok, masha masha Danki. danki. E biaha aki mi ta spera señora bai para ward'é na Rincon. Serio no. Ora mi tambe mester kore nan tras mi ora no. Sí, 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 tambe, tambe ta bon. Hopi bon. Ok, Bon, bon. señora. Tur kos bon, nene? Sí, Ok, danki. Masha ayo. masha Sí. danki, no? Danki, sí, Ok. feliz tarde. Sí, bo ta tin algin bisa over di, over di, ok, ok, dus e ora e aña aki bo stan tin algu laga nos bisa mas ku normal pa e cuarenta i e 35 aña di dia di Rincon, la es un medalla extra, No, via di e, un, un, via di e sponsor ku nos haña nos a Purba si na haña algo extra, pero nos no a logra esai. Na ultimo ora e no a bai door mende nos tabata tin e planea, pero si nan a coopera si cu parti. Pero verder ya, ta nos mes cu nos mes. Nos no haña fondo di gobierno, nada ke esai. Nan tin bia si nos a pidi sponsor. Por ehempel na cierto instancianan nan ta yuda nos ke parti, pero sin gaña nos no sa bayendo bon. Me kere segun nos sigui traha anto e bira bekend atrobe na e comunidad cu na momento nos bati na porta mi sa cu hendenan lo yuda pasobra ta algo positivo. Aaron semper Ta hende Boneiru so a kore karera aki of boso ta promove tambe na Kòrsou, Aruba, Hulanda etc. Nos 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 Bo sa antes tabatin hopi koredó di Kòrsou ku Aruba ta bini. Sí. Antes, antes sigur. Ma ke a pasa ku nan no ta bini mas? Pero bo sa ku mi kere e persona e bira grandi. Aha. Anto da nos ser franco e hubentud djawoki ta manera antes. Si bo ku e e bida mes a kambia hopi. Sí. Baña bo ku por ehempel den deporte antes. Por ehempel, un a doi bala, tengo ai mes ta yong, cu trainer cuminsa seis or dja tardi, foi cinco or dja tardi, ya mi mes ta na veld caba cuminsa scob bala wara e entrenador yega. Awor ki seis or a bati, unda e nuene na veld, ta bo tin yama ta ki ora boso yega, of boso por bin busca mi, antes, con a cambia hopi. Anto mi a kere sa e hiba e deporte hopi atras cu nos a. Awor ke purbando na lant'é bek. Anto e general no, e trabou tambe. Antes por ta tempu ku bo tabata traha na skol, ora bo yega skol bo mira un tiki blachi pa fo'i promé bo drenta bo klas pari blachi mata por ta ome koe un basora ku un skòp bira bari nan. Awor ki por ta pasa nan pasa riba kùp ku papel nan e meneer di skol yefrou di skol drenta gewoon duna lès na wòri mes. Men asina e ta, tur kaminda. Esei, esei, esei mi a ripará awor aki. Esei ta un algu nos tin di bai traha riba dje hoy pa pa nos krese e e e e pensamentu di hende bek. Ke men di boso tin pensá e ora ei di merkadia tòg pafó di Boneiru moda ku e dia ei nan por tei pa kore. Awor ei bo ta bisa asina no no Aaron mi ta mi ta kompletamente di akuerdo ku bo kaminda ku bo ta bis'é pero. Hopi bia nos ta buska e falta, e pakiko, dikon e ta asina. Anto ora bo mira nos naki ta hendenan, yu yu di hendenan di aña cuarenta, cincuenta, yu di hendenan ei nos ta. Anto e mucha mayornan ta nos yunan. Anto e ora ei ami semper mi ta bisa dus seka nos un cosa bai robes pasobra esunnan nos mayornan a sòru pa nos tabata hasi e típiconan ei pero nos awor nos ta den e generashon aki ku nos no ta hasi mashá pa e mucha. Bo sa na final bo sa bo sa na final Rey tin algo sumamente importante ku hopi bia nos no ta para ketu na dje. Bo mayornan por a duna bo di tur lokual ku bo tabata tin mester na chikitu. Duna bo un bon opvoeding, bo no ta tin falta di nada. Na final di dia, abo ta esun ku ta disidí kiko bo ta hasi. Anto hopi bia por ta e no ta ta falta di rei, e no ta ta falta di mayornan di rei tampoko. Hopi bia ta keda na e yu. Pasobra bo por a dun'é tur struktura ku bo ta por, bo a hasi di bo banda. Pero ta yega un momento ku ta keda na dje si e ta bai links òf e ta bai rèks. Anto einan mi ta kere algu lo a. A bai rubé. Sí, paso un tin un manera otro ku ami lo a mir'é. Paso bo mama ku bo tata por hasi di tur di tur di nan banda, pero ta keda n'e yu kiko ta bai skohe p'e. Anto manera tempu di rei n'e por ta un ta tin e por ya e tentashonnan tabata tei kaba, pero awor kinan a bira erger. Manera tempu di rei ta tin social media. No, no ta tin. Dia ku ami ta ta chikitu el a kuminsá hasi su entrada, pero awor ki e ta full full bezig kaba. E men di tur a koneta un ròl. Ke men di e muchanan djobo nan ta kore ma riba Facebook. Exactamente. Nan ta kore tur kareda, nan ta sa tur kos. Exactamente, Snapchat ku TikTok. Mane mi ta wak abo, bo a sigui algu di bo tata. Ke men di e koe mi ke den nos komunidat pa pa nos sigui. Manera ayer anochi ta tin un diskushon ku hendenan ku un kabayero, anto bo ta tende ku Nos no a sigui locual cu nos hendenan a planta den di Rincon etcetera etcetera pero di mi manera di mi parti ami ami no a mak hopi dia di Rincon mey y wak mi tin otro manera bo a bisa mi tin otro caminda ta cana cu coopera cu dia di Rincon bo ta comprende den otro un forma manera como si bisa manera ami por ke hacié dus. Ey, Jonan, nos a i ora a yega, mi ta haña hopi yama tin ora so nos a kombersá ku Smaak, nos ta haña hopi idea i ya, ora ta bai lié, boso mes por a ripará, nos a kuminsá ya ora pa kaba yega. Ki mensahe boso tin i ki boso ke bisa boso koredónan pa djamars? Di mi parti, kòrda bin inskribí. Kòrda bin inskribí awe di sinku pa shete, mañan di tres pa sinku na Endebon su kantoor na Kaya Amsterdam. Bosnan bin inskribí, e inskrijfgeld ta sinku dòler pa e koredónan individual. Anto pa abo ku ta skuchando ku bo ta den kondishon, anto bo tin sinku òf seis otro hende mas huntu ku bo forma bo grupo di estafète, bosnan ta paga binti dòler pa e grupo. Bosan kada un lo kore 3.4 kilometer. Inskribí paso bo sa hopi bia rena ta derecha shete kilometer, e e e ta muchu hopi. Pero ora bo forma e estafeta bosan kada un ta kore 3.4 kilometer. Bo ta komprendé? Anto inskribí bin bin join paso e kareda ta sali mitar di shete, solo no a sali ainda, wer ta fresku. Anto nos ta kore ban Rincon e ora ei. Dus invitashon na pueblo, ban karga ku Comcabon paso ta pa bosan nos ta hasi. Korekto, mi ta kontento ku hende djaki mes ta hasi e kos ei. Korekto. Otro hende ta bin pa Anto bin bo sa aki. tambe algu ku Kontento hopi ku esei. algu ku hopi organisashon ta para ketu na dje ta nan boluntarionan. Dus ami kada bes ku mi tin un programa mi ta keda gradisí nos boluntarionan pasobra ta nan ta wes i lomba. Pasobra nos por ta sinta organisá tur kos nèchi riba papel, pero si bo no tin e boluntario ei fonan, bo ta den. Aaron? Sí. Bon, Cooks a bisa tur kos kaba. Sí. Cooks a habri, Cooks a sera. No, loke tòg den final di e programa tòg mi kier a. Ya, desea Renny Winklaar forsa ku pèrdida di su di su tanta. E momentonan difísil. Ya, e bida tin sigui, men. Forsa. Ok, forsa. Esei ami a desea forsa yera. I shonnan, ami ami ta bisa semper, manera bo ta komprendé, union ta hasi forsa, ban p'e. Pasobra ta un algo ku nos ku nos tin ku hasiele. Danki i te pasa un felis weekend. Te djaluna ku Dios ke. Ok, oyente, awe nos tin Omiras Omiras, kushina di Omiras, awe nos tin e nan tin nan platonan sukulento ku ta kargo stoba karko stobá pa diesshete dòler, baka stobá diesun sinkuenta pa plato, gristelchi laman afó, ey mochi gristel esei mi ta pasa dal awe manera. E kos ku mi gusta piská sa, mi a spera di smor tambe ta dushi. Dus gristelchi laman fo djesun sinkuenta, nos tin mitar galiña den fòrnu pa djestres dòler pa dus pa bo por kis for di nan tur eseinan bo por kis nèchi nèchi for di nan seka Omiras despues tur Por haña nan ku aros, aros blanku, aros morro, batata fresku asá natural òf ku batata machiká ku spinasi, ku bèrdura òf salada bèrdè. Dus bo por yama nan tambe pasa bestèl bo kuminda, pasa tuma Omar ta risibí bo ku un smile, un sonrisa i e ta duna bo kuminda ku smile den su kara. Bon, ok, esei ta Omiras. Nos tin Flamingo Party Rental, esei e ta bai ta na Rincon, dus bo ta haña ku nan ta bai ta na, nan tin un cozy sitting area local food and grill. Esei ta Kuminsá 26 te ku 30 di aprel. Esei nan ta bisa pa bo haña mas informashon bo por bèl nan pa punta ta na unda presis bo por bèl nan punta nan na e telefon number ku ta sinku nuebe nuebe shete ocho sinku bintinuebe 49. Esei ta Flamingo Party Rental. Nos ta sigui, nos tin Punta Blanco Chicken Farm. Ei tin galiña crioyo. Win ta warda bo. E ta bende tres galiña pa dies dollar. So so. Dus bo por yama Win di Punta Blanco Chicken Farm. Einan bo por pidiele, bo por bestel, bo por palabrá ku Win pa pasa tuma bo galiñanan. E adrès ta Punta Blanco number 90 i e number di telefon ta 599 kuater biaha shete, dus shete, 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 sinkuenta, diesdos. Si bo ke kome galiña, manera Renny ta bisa, ora ku ne galiña ta den panchi, bo no sa ku ta gai òf bo no sa ku ta galiña, bo no sa ku ta pia drechi òf pia robes, pero tur ta smak dushi asina ki segun bo drech'é. Danki i te otro siman djaluna ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader Bobcat truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan. Masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon color berde tin e miho variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, go ta cla. Pastechi kòf beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, go ta cla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 2899. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta di bra bra brum brum. Un sangura pica mi net na mi man. Un sangura pica mi si net na mi man. Y awor mi curpa a cuminsa grawata. Y awor mi curpa a cuminsa grawata. M'a sinti un keintura. A cuminsa menasa. Den pio bida. Sangura ta aumenta. E por si bu malu. Riba cama benta. Cierto caso di dengue. E por ta hasta mortal. Y un grawatashi. Cu tin mi cansa. Pa preveni sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E fuente sushi kisa ni bon tambe domina. E ta sa su pativa sushi landfill. Abo asitivo, solo pa tu sushi como tin. Bo benta o tira den sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Cuida. Si bo ta grandi o chikí, redusí, reusa i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. 35 aña nos a wapa hunto, e luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Toma nos herencia. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu den cual influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, biba MCB. Mainta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Danki. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djabièrnè 26 di aprel. Awe ta e ultimo djabièrnè di e siman, ultimo djabièrnè di luna kuater, bispu di aña di rei, Bispu, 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 bispu di dia di Rincon, bispu, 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 bispu di dia di Labor. Ta un weekend bastante carga, natural cu enfasis riba dia di Rey mañan, dja mars dia di Rincon, djarason dia di Labor. E siman aki bo a dediká henter e siman na e aktividatnan mas tantu ku ta por ku tin rondó di fiesta di Rincon ku su 35 aña. Ayera nos ta tin un nos ta bin ku e hende grandinan den kuminsamentu di djaluna ku a selebrá nan dia òf ku a selebrá un gran simadan djarason i nos a ser'é ayera ku e generashon nobo den persona di Sendion Balentin pa asina ilustrá Ku tin e hóbennan a konopá n'e grandi, ku historia ta un kontinuidat i ku herensia kultural di kualke pueblo, komunidat si bo ke yam'é mas spesífiko, su kontinuashon, su garantia di su kontinuashon ta sintá den traspaso di e konosementu, di e tradishon, di e kustumbernan di generashon pa generashon. Anto e formanan pa traspas'é esei naturalmente ta hopi, ta opvio, ta oral, mama ta konta yu, yu ta konta mama ta konta ñetu, asina e ta sigui bai. Esei ta storia, tradishon òf traspaso oral. E por ta den forma. Físiko, dus kaminda un mama ta siña un mucha kon ta traha e chincha, un tata ta siña kon ta harma un fòrni di kuku, fòrni fòrnu di kalki, etsetera, etsetera. E por ta tambe dor di pone den un dokumental, den un buki, awor nos tin moderno mi ta bisa dokumental, promé tabata simplemente por eskrito, dokument'é por eskrito pa hende por lesa kiko e konosementu i abilidat, kustumber i tradishonnan tabata ta. I poko poko ku nos ta modernisá bo por hasié audiovisual, dus kaminda ku bo ta filma E tradishon, bo ta skucha e músika, bo ta skucha e e papiamentu etsetera di tur loke ta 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 ser hasí pasá i asina ta transmiti. I e manera natural di mas fuerte. Ta ku si nos logra òf kualke komunidat logra di ankra e e tradishonnan, e abilidatnan, e kustumbernan, e kultura, ekspreshonnan kultural, e manera di bisti, balia, ankra nan den kuríkulo di skol. Ku un mucha durante su proseso di siñamentu ta siña konosé. A bèrdat, danki pa e yamada, danki pa koregí mi. Mañan ta awe, awe ta bispu di dia di Antriol, so mañan Antriol tambe ta selebrá su dia, pasobra esei nan a skohe dia di rei pa pa selebrá esei na Antriol. Bèrdat, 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 mi sòri ku mi a lubid'é, no tin mag, ta un fout di mi, mi ta pidi pordon p'esei. Dia di Antriol ta mesun importante ku tur otro dia pasobra ta nan tambe ta bai rekordá, konmemorá, rebibá nan tradishon, nan kustumbernan ku tin ei den. E ta un kos hopi bunita pasobra e ta lanta, no solamente e ta lanta nostalgia ku tin bia tin hende ta bisa mihó e tempu e no a bai nunka, e tempu e tabata mihó ke esei. Esei ta algu ku naturalmente por ta un deseo. Pero hamas den historia y desaroyo di humanidad e no ta. Tempu no ta para ketu, tempu ta sigui desaroyá riba su mes, pero tempu ta desaroyá tambe cu influencia no solamente di paden, dus di nos mes cu nos mes, pero e ta e ta e ta desaroyá cu influencia di pafó tambe, di loke ta yega cerca nos di pafó, loke nos mes ta explorá. Ora nos sali bai pafó bai buska den buki, den lesa, den biaha, etcetera, pues ta un proseso dinámiko. Kultura no ta para ketu, kultura ta e ta kana. I ku kada generashon bo ta mira ta bini aseka, ta kita afó, ta konservá, etcetera, etcetera. Pero mi ta kere e importante di e e parti aki ta ku nos por para ketu awe, djabièrnè, tur hende por yama, no yama pa kibra e dia, no yama pa bisa ku kos ta mal, no, pasobra kibra ta fásil, pero pa tin un kos 35 aña esei ta e arte ku e e organisashon, organisadónan i e pueblo en general di Rincon a demostrá, di por a planta un simia i e simia ei a krese bira un palu ku ta 35 aña bieu awe. Anto esei ta nifiká hopi esfuerso, hopi dedikashon, hopi sakrifisio, hopi pensamentu huntu, pero mas ku tur kos, hopi hende ku ta karga e pensamentu ku a nanse 35 aña pasá. Anto nos mester sigui karg'é den komo fundeshi. Nos mester laga e fundeshi bai Maske tin bia tin e tendensia, awor mi a kaya papia ku Rey, maske tin bia tin e tendensia, mi a kaya bisa tambe awor ku bo no por para desaroyo, pero bo por, loke si bo por hasi, bo por kuida, bo por prode, protehá e idea ku bo tin di tal forma ku e su originalidat, su rais no ta bai pèrdí. Anto den e kòmbersashon den e siman aki, esei a mas saka afó. For dje grandinan di djaluna, for di Elba Mercera, for di Bubuchi i for di Sendion, nan pero tambe esunnan ka yama ku ta boga pa e originalidat, e rais, e fundeshi riba kua a konstruí, a kuminsá ku e konstrukshon di Dia di Rincon komo un rebibamentu, un renasementu, un rekordamentu di tur e tradishonnan di nos ansestronan, e fundeshi di kon nan a biba, kon nan a konstruí e bario di Rincon, kon nan a kome, kon nan a logra di alimentá nan mes i nan yunan, kon nan a bisti, kon nan a balia ora di goso, kon nan a selebrá nan diferente okashonnan di hasiment'i aña, di risibimentu, di boutismo, di asta ora di entiero, ora ta despedí di un ser kerí, kon nan ta kome, kon nan tabata bisti, ta esei e originalidat ta, pasobra ta esei ta e fuente ku ta hasi Rincon un pueblo homógeno, un pueblo uní, un pueblo sólido, un pueblo ku n'e momento ei no konosé diferensia. E diferensia ku tin ta es kisas e forma di ekspresá, pero e forma ku nan a kombibí durante siglos i siglos ku otro. Ta esei ta e esensia. Kon nan a bini huntu pa selebrá hasiment'i aña, kon nan a bini huntu pa traha, pa kòrta maishi, pa planta, etsetera, etsetera, esei ta e union ku a keda demostrá òf ku ku Broertje ku su grupo kier a planta komo e fundeshi di Dia di Rincon. Hopi idea a bini tambe den e siman aki ku mi ta kere ku ta bon i positivo. Idea pa fortifiká e Dia di Rincon. Idea pa krea aktividatnan den Dia di Rincon ku ta keda ku nan base di e originalidat, sea ta den kanto, sea ta den músika, sea ta den deklamashon, sea ta den whatever, asta den stèntnan òf den bendement di kuminda, bibida si dado kaso e bibidanan original tabata eksistí. Ke men den tur bo ta sinti ku tin e deseo pa no desviá, dus pa e dia keda dia di Rincon. Anto Broertje, Bubuche to, a bisa un palabra ku a lanta e diskushon na un manera positivo. El a bisa si rinconeronan ke pa dia Rincon keda e dia ku originalmente el a kuminsá kuné, ku tur su tradishonnan rebibá di nan, ta e rinconero mester hasié. Un di pafó no por. En konosé. Esun di pafó hopi bia ta bini pasobra e ta mira e dia ei komo un aktividat ekonómiko. Ku tambe e tin rason di mir'é asina. E ta mira ku tin 10.000 hende riba pia, 10.000 hende mester kome, 10.000 hende mester bebe. Anto e 10.000 hende kisas ke kumpra artefaktonan. Anto e ta mira e buraku den ekonomia. E ta mira e petishon, e pedido, e demanda, anto ora e ta ofresé. Anto e riesgo ta, anto awor mi a kaba e tende di un otro hóben, si nos no ta alerta, si nos no ta konsiente di esei, Den nos inosensia, den nos ignoransia, den nos bondat, komo bo ke yam'é, por sosodé ku aki sinku aña, seis aña, e esensia di Dia Rincon ta bai pèrdí. Pero ami si no tin ta pesimista. Pero si mi tende ayera Sen Dion, ku a kohe batuta, bisa den su manera di e don i talento ku e tin, ku e ta kuminsá E aña aki pa rebibá den kuater esena. E ta rebibá tradishonnan bieu di Rincon, ku ta enseñansa ku ta tene Rincon, ku ta e baimenti botekin ku ta tene Rincon. E ta tin un dos mas, mi ta kòrda kua e ta tin nan. El a el a el a el a ilustrá nan ayera. Esei ta nifiká i e ta dokumentá nan, e ta bai graba nan, e ta pone nan den un dokumental. Ku den un manera bibu ta bai biba Rincon di antes bek. Nos hendenan djawe, partí natural den diferente grupo di edat, hende grandi, hende mediano, hende yòn, ta bai rebibá e Rincon di antepasado. Ta bai rebibá e kustumber i tradishonnan di e Rincon di antes. Anto el a bisa un kos hopi fuerte ayera. Pa. Atrobe e ta kai den e kuadro di loke Bubuchi a bisa. I un hende kabe bis'é awor mi ta bai bis'é un beki tambe. E di loke falta ta e informashon, edukashon pa e hóbennan djawor komprondé e esensia di e kanto, di e letranan, pasobra si no den nan afan. Den nan antusiasmo pa nan toka krioyo pero sin konosementu di loke e letranan tabata nifiká, nan tin e tendensia di hinka nan propio letranan, basta nan ta rima, basta nan ta nan por pregoné den e kansion, kisas sin ke inboluntariamente afektá. E i violá, si bo ke yam'é asina, e originalidat di e kansion, e e e originalidat di e ritmo krioyo ku tur hende ta boga p'e. Anto esei ta solamente esunnan ku tin e konosementu mester por hala mara ku otro i bisa tende durante aña nos ta tene nochinan di informashon, charlanan, lekturanan, tayernan di trabou pa asina inkulká. no solamente e konosementu, pero tambe e nifikashon di di loke tin tras di tur e kosnan ku ta sosodé. Anto den e mesun rosea ei e hóben promé ku programa ku a yama mi a duna mi un ehèmpel pa ilustrá kiko e ben. El a bisa Magazine di Rei a hasi un aktividat kaminda ku su resultado ta ku no tin un mucha, na modo di papia, den Rincon ku no por toka e tambú. El a siña, nan a siña e muchanan toka e kueru. No tin un mucha. Anto bo ta mira e ora ei kon e resultado di un edukashon di traspaso di konosementu ku tin un resultado positivo ku e gran mayoria, si no ta tur, hóbennan i sigur esunnan ka bai awe den Rincon bo duna nan e e kueru ei nan ta tok'é. Dus esei ta garantisá ku tokadó e kueru, tokadó e barí den Rincon ta safe. Tin mas instrumento ku lo mester sigui siña, mi ta maginá mi tin otro di kuarta etcetera etcetera ku lo por bini e kursonan esei, pero tambe lo bisa e ora ei, pero puntra un hoben kon ta traha un fòrnu di kalki, puntr'é kon ta traha un fòrnu di sentebibu, esei si e siña. I ayera Sean Dion a bisa, Puntr'é kiko e letra di kualke piesa bieu ku Felipe òf Demencio òf e grandinan a kanta, si bo no bis'é ta kiko ta e nifikashon tras di e piesa ei, pakiko a usa e letra ei, kiko tabata e ambiente e sirkunstansianan ku e kansion ei a nanse. Ya, el a usa e palabra nan ta kanta pos seku, siendo ku segun e originalidat tabata pos di Bronswinkel. Ke men tin sufisiente trabou pa hasi pa garantisá ku e kultura, e herensia kultural, e historia di Rincon no bai pèrdí. Anto mi ta bolbe ripitié, e manera di mas fuerte, e manera di mas konsolidá pa bo konsolid'é ta atrabes di edukashon informashon. Anto e eigenlijk e e instrumento pa ekselensia p'esei ta enseñansa. I den enseñansa i fundeshi ku a wòrdu kreá komo un enseñansa ku ta kuadra ku nos sirkunstansianan lokal i no ta un imitashon ku nos hasi semper di Hulanda, su esensia tabata ta duna lès rondó di tema. Anto ki mas bunita ta pa bo siña un mucha lesa, konta, skibi, anyhow tur e abilidatnan ku den un enseñansa mester, rond usando un tema netamente kultural, ku e un simadan, e ta siña kita un simadan, E por traha un storia rondó di di simanan, dus e por skibi un storia, por traha un kantika, e por skibi, e por siña konta, pasobra mester e maishi ku kòrta mester pis'é, dus e por siña konta, bo por hasi aritmétika kuné, matemátika kuné, pues rondó dje tema ei. Bo ta sirbi diferente metanan ku bo mes ke logra. Segun mi ta tin nuebe meta den enseñansa di fundeshi pa pa siña, mi no ta kòrda tur for mi kabes, pero en todo kaso bo ta siña abilidatnan sosial, bo ta siña abilidatnan kognitivo, bo ta siña konta, bo ta siña lesa, etsetera, i bo ta siña diferente otro abilidatnan, abilidatnan sosial, kon atendé ku hende, kon kòmbersá. Kon forma un kòmbersashon, kon hiba un diskushon, enfin, un kantidat di metanan bo por logra usando un tema, den e kaso akinan, un tema kultural di herensia kultural. Pues, trabou tin pa hasi. Mi ta habri e programa, nos ta habri, e ta habri awor aki kaba? Si, nos ta habri kaba. Esun ku ta sinti nesesidat por yama, duna su komentario, duna su opinion. Please hasié den un esfera positivo pa nos kontribuí na e Rincon number 36, dia di Rincon 36 i kisas di Antriol tambe mañan por bira aun mas mihó ku esun di aña aki. Nos tin un oyente na liña. Nos ta, el a yama nos ta wak ku tur hende ku ke papia. Nos tin oyente li. Oyente bo ta lia? Di nochi bon tardi. Dal sap, kon ta bai? Tende ki kon nos ta bai hasi ku e protekshon di e yuani? Pasobra ta un tradishon e ta te dia di Rincon i no dia di Rincon so. Nan a proteha yuana bo tambe? Mester dia. Ok, mi ta tende bo. Nan a proteha yuana tambe? Si, si. Oh. Bon, esei ta un, mi sa ku ta un novo pa mi, mi sa ta ta un desishon ku a kai awor, lo ta bon pa mi puntra ta dikon. E e ami e si hendenan ku ta konosé de Yuana mi ta pidi awor yama pasobra segun mi Yuana no mester protekshon pasobra Yuana ta reprodusí su mes asina tantu i i segun mi e ta protehá su mes asina bon. Ku segun mi e e e peliger di ekstingui iguana na Boneiru, mi sa, pues mi ta purba di ekspresá e mes prudentemente, si ta poko eksagerá si bisa mi ku e ta kore peliger di ser estingí, ekstinguí, esta eliminá. Oyente bo ta lia? Nochi bon tardi, Evo Zaragoza. Bon ta bai. Bon, tende, pa kuminsá osun di yuana ta enbèrdat ku nan a pasa un. Sistema, kaminda nan ta protehá seis bestia mas trobe, tin ku nan ta ta protehá kaba manera kutu, sierto tribon, anto ku yuana tambe. Pero mi a bes e informashon, nan a bisa mi ku ta bai tin un protekshon, pero e ta tuma tempu. Ke meni awor aki no ta mesora si bo kue un yuana nan ta bai reklamá. Pero ki ta e motibu tras, ki ta e motibu tras di protekshon? E ta, e ta, e ta un bestia menasá? No, nan bisa ke ta menasá. Nan a bisa solamente ku nan ke protehá seis van di e bestianan di nos kultura, laga nos yama asina ei. Anto yuana ta kai den un nan, sobrá nan tur ta di laman. Ken ta e nan ei? Bon, ta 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 Stinapa ku su Stinapa su hendenan ku nan ta den komishon. Pa mi sa ken mi di ku yama puntra pasobra. Yama Stinapa. Esei ta unu. Ok, dal bai. E asuntu di Rincon. Mi ta haña ku pa protehá e kuminda ku e kosnan di dia di Rincon ku ta ègt di Rincon mes, esaki ta mi opinion, nan mester bai bende nan kumindanan na un preis ku ta kompetí ku e otronan ku ta bini ku no ta kosnan original di Rincon. Si bo ta komprendé ki mi ke men. Mi a komprendé bo, si. Bo komprendé ke men di laga bisa si tur hendenan ku ta bin bende. Nan kumindanan ta dies dòler, e ora e hendenan ku ta bende e kos spesial di Rincon mester bend'é laga bisa ocho sinkuenta òf nuebe dòler, pa motibu ku hendenan por skohe, Ome, laga mi kumpr'é esakinan pasobra ta mas barato. Ya. Tas asina nan ta bai purb'é tambe. Hendenan ku nunka un kome bachi-bachi ta bisa, Laga mi bai purb'é bachi-bachi pasobra ta mas barata ku e aros moro ku pia galiña ku mi ke kumpr'é. No kumpr'é. Esei ta mi opinion. Bin sa ke ta yuda, pero. No, no, opinion ta opinion, no. Ta p'esei, fe ayera mi ta keda bel, pero ayera mi ta ta traha un kaminda hopi leu, anto mi no ta tin bel te goed, anto e WhatsApp no ta funshoná. Nan komprendé bo. Bon. Ok, e opinion di bo ta, nos a tendé, e ta, e ta un opinion ku bo ta duna, e ta basá riba un motivashon ekonómiko finansiero, dus barata, menos barata, ku segun Ebert esei ta lo protehá e kuminda di Rincon mas mihó. Sí, anto por último, Nan por protehá yuana kuantu ki ke, ei bu Zaragoza ta keda kome yuana i tur sort di manera te dia mi muri. Pasa un felis tardi. M'a komprendé. Sí. Ah, e idea no ta, mi ta kere e idea mester ta pa bai reta otro ku si mi prohibí mi ta kue tòg. Anto esei ta ta e si bo nan tin un bon argumento, ami trobe Ken mi ta pa disidí? Mi no sa ki investigashon nan a hasi. Ami ora tipo di kos asina pasa i foral riba un komunidat chikitu ku tabata biba di dje, mi ta mi ta kuminsá bisa mi mes, Tende, pa bo bende e idee, pa e idee bira un idea akseptabel den komunidat, mi ta kere por lo ménos bo mester tin e desensia i rèspèt pa bisa e pueblo Kiko ta e motivashon i kon bo a yega na dje? Pasobra laga mi duna un ehèmpel, paisnan ku tin muchu mas hende ku nos, un Hulanda mira mi ku e Hulanda so ta den Reino sta, ku tin diesocho miyon hende ta biba, asta einan tambe tin sierto bestianan protehá, pero nan ta traha ku seizoen, nan ta traha ku temporada. Nan ta traha, nan a hasi nan investigashon, mi ta duna un ehèmpel kisas, ku di luna di yanüari te luna di yulei ta tempu ku e bestia ku nan ku nan ta protehá ei ta su tempu di par, ta e tempu di reprodusí, nan ta lag'é trankil pa e por reprodusí etsetera. Anto tur hende sa ku bo no ta bai tira un un bestia chikí mata, anto nan ta habri atrobe di ògùstus te tantu ku bo por mata e bestia si bo ke hasié pa konsumo. Dus, ku otro palabra, unu, ta duna un motivashon ku si e bestia ta un bestia ku ta wòrdu menasá di wòrdu eliminá. Di dos, mester hasié di tal forma ku e echo ku e hendenan tabata kome bo ta elimin'é pa semper. Pasobra si no, ta ku kiko bo ke? Ta kon bo ta bai hasi e bestia, e hende ku ta biba riba e isla? Ku ta asina dependiente bo ta bai hasié ku ta solamente di importashon e tin ku biba? Anto dia importashon para awo, ki ta pasa? Si sigui asina, i nan ta bisa mi amigu Morales mañana, ma e kria baka. Laga nos keda si, ami ta haña anto, keda dentro di e liñanan, di e parametronan razonabel. No hasi kos pa hasi. Dus por ta tin bon motibu, pero en todo kaso ami ntende. Loke mi ta tende ta a disidí ku banda di ta bai hasi, a disidí kiko. A base kiko a disidí esei. Dus mi mi dus mi ta mi ta tene mi mes un tiki pa mi probe mi haña mas informashon pa mi por duna mi opinion. Pero mi ta bisa e prinsipio no por ta asi ku bo ta kue tur Kos ku e tabata di naturalesa di Boneiru, bo ta bai pone un lòk riba dje, anto hasi e pueblo así aki, bo ta dominá e pueblo aki dor di pone solamente ta dependiente pa su sobrevivencia di djafó. No. Esei sí mester ta mas kuidadoso. Nos tin oyente alia. Sí? Oyente bo ta alia. Tardi. Nos mi kier a punta monta kiko mas nan ke kue di nos ku nos no por pasobra ami ta ripará ku ta hopi gota komo ta hasi kon yuana uno ku ta yuda tur e yuananan ku tin ta tur kaminda nan ta pone webu. Te si ami no ta komprendé te si wende mester bin splika mi ami no ta komprendé. Kerendi tur loke ku nos tin riba nos lugá nos tin ku keda sin usa nada pasobra ku nan tin ku ta nan ta disidí. Awor e nan het atrobe ta mi ta kere ta Stinapa mester ta gobierno ta esun cu tin cierto acuerdonan cu otro gobiernonan mi no sa un bia mas mi no ke papia sin tin Riba hopi cos mi ta comprende. bo ta comprende pero e loke bo ta bisa e base asi ta peligroso si mi ta cuminsa preocupa mescos bo ta preocupa mañana ta bisa nos no por cue nada mas aki den anto e ta nifica Ku ami no, mi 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 por mi por komprendé. Kontestá riba esei, por papia muchu riba esei. Sí. Pero si mi ta haña ku tin hopi kos ku ora bo para ketu mi ta ya bisa e bonorianonan ki tambe lanta riba se soño un tiki pasobra wak no keda sinta man ku pia krusá boka será anto si sali na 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 vanguardia di bo sal lugá. Ya. Ban serio si. Esei si bo tin rason. Nan ban serio si. Ban serio. Ban serio. Bo tin rason. Bo sa toki ta manera kos ku nan ta hunga hopi ku e nan ki den den lugar di nos aki. M'a komprende. M'a komprende bo. Masha danki. Danki ku bo a yama i mustra bo preokupashon. Asina ta bon pa tur hopi hende yama mustra pasobra si bo keda ketu tambe ta ta robes. Dikon e ta robes? Pasobra si un hende ku tuma un desishon Anto e no ta tende nuende trese un kontraproposishon òf un un opheshon òf duna su opinion bisa tende mi no ta di akuerdo, e ta sali fe dje punto di bista manera nan ta bisa na hulandes, wie zwijgt stemt toe. Ba keda ketu ke men bo no tin problema kuné. Mi ta kere ku si tin kos ku ta molestiá nos, ku keda mes dentro di e reglanan di desensia bisa no mi no ta di akuerdo, bin splika mi mihó pakiko bo ta hasié. Oyente bo ta na liña. Ah, bo ta siña, ami ta siña y nos tur ta bay dilanti. Semper. Ah, si, Puerto Rico, no? Puerto Rico ta mata yuana, nan ta manda nan Texas. Texas, nan ta mata masha hopi yuana mes na Puerto Rico, manda Texas. Dis pa pueblo sa, ta ke, ey, na Fort Lauderdale, nan tin masha problema cu yuana. Mi ke wen kiko ta pasando ku yuananan anto. Ami sa por Dios ami ta prome ora mi a tende awor e nan bisa ku hende proteha yuana ami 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 a keda flabbergasted pasobra mi mi sa. Eh Kòrsou mes ta pèstá di yuana awor aki bo. Si no? Eh. Pero si ku mi hasta bo tin krio di yuana. Si e ta kria yuana pa bende. Seru Loraweg tin mas hopi yuana ku gai ta kria yuana. Si. Hey, pasa bon tardi. Danki mi amigo. Wak, nos mester realisa si como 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 comunidad y den nos comunidad nos nos representantenan di pueblo cu nos mester cuminsa bira mas serio manera e señor a bisa y mas profundo den loke ta pasando riba nos isla no. E e mester keda te na e parti politico so cu ta bisa tende mi ke tin mas poder. Kico bo ke haci cu e isla aki? Nos mester cuminsa puntra nos mes kico nos ke haci cu e isla aki. Ata ki poco dia mi ta tende cu buro partij ta bisa tende nan ke cu e islanan aki bay bek pa bay cria bestia pasobra ta bon pa cria bestia akinan anto pasobra e clima ta bon etcetera. Cu ta berdad of no mi no sa pero e ta wordo pone den corant y si no e no reacciona si tabata un cos berdad e ta drenta poco poco ma ca e bisa rey awor ey mi tin masha preocupacion ora culturanan dal den otro bo por evita pero semper e cultura cu tin mas tiki hende tin mas menos forsa economico semper E por sali perdí versus e kultura ku tin mas hende, ku tin mas forsa di sèn, mas forsa ekonomia, e por tumba e otro. Dus nos mester ta masha kuidadoso ora nos ta atendé ku e kosnan aki. Oyente, bo ta lia. Alo, bon tardi. Bon tardi. Mi tende Norwin Willem a menshoná ku e tin òf ku ta preokupá ku e ku kultura ku kultura dal den otro. Pero mi ke splika e pueblo di Boneiru e te situashon ku nos ta den aki. Lokual ku bo papia base kultura kultura dal den otro ya nos ta den kaba Norwin Willem, nos ta den un kultura. Ku otro kulturanan ta for ta drenta dal den e kultura boneriano. Esei nos ta den awor aki, esei ta e realidat ku nos ta bibando den. Ta p'esei bo ta mira e asuntu ku influensianan ke bin protehá kosnan ku tin na Boneiru. Grupo ku grupo ta lanta ta bin protehá kosnan ku tin na Boneiru. E problema ta aki na Boneiru. Ku e hendenan ku mester sobreviví di lokual ku ta riba nan teritorio, aparentemente, segun Amento, nan no ta defendé, no ta bisa nan pero. Anto, e polítika ku tin na Boneiru, semper ku Ame lanta konosé, nunka te awor aki no ta interesá. Kon pa e Boneiru ku e boneriano riba dje deseoyá bai dilanti. Lokual ku nan ta interesá kon pa usa Boneiru, anto pa nan ku nan famia ku loke sea ku grupito ku gremio sali di bon. Anto esei nos ta mir'é aktualmente awor aki tambe. Oke, esei nos ta mir'é. Esun ku no ke mir'é pasobra ta siego. Esei ta e realidat ku nos ta bibando den nan Boneiru. Te men nos tin un konfrontashon ya kaba ku hendenan ku ta bin p'e djafó bin kue na kosnan. Anto den kosnan ku nos mester sobreviví for di dje, anto anto usando polítika. E mihó polítikonan inmigrantenan ku a yega bien kinan ku ta fe e kosnan nan a a sobreviví. Ami mes ku ta un di nan ku e disidente afrikanonan ku a yega kinan ku mi antepasadonan ta fe ku e kosnan nos a sobreviví. Aparentemente esunnan ku a bira polítiko, kiko nan ka hasi te awor aki? Pues kopo ta den nan entregá nan polítikamente den man di otro hendenan ku reglanan, ku strukturanan, ku leinan internashonal, kaminda ku nos ta bira totalmente dependé di otro pais pa loke ta trata kuminda. Sumamente tristu. Pasa felisitá i bon wikènt. Danki, bon wikènt pa bo tambe. Ok, si nos, atrobe mi ta bisa semper, nunka ta lat. Si nos ta con yega na e conciencia cu ta esey ta e realidad cu nos ta den awor aki, pasobra tur hende a mir'é, tur hende a experienci'é, tur hende ta ta top'é riba caya, etcetera, anto nos por tuma accion. Nos tin den nos man instrumentonan pa nos tuma accion. Mi ta bay bis'é awor aki pasobra pa no tin mester di lanta ningun discusion ni racista ni anti nada, pero tin instrumentonan den nos mes man cu nos por tuma accion. Anto. E instrumentonan ei ta solamente nos por usa nan si nos sinta komo komunidat, komo pueblo, sinta huntu, sin mira koló polítiko, pero mira kiko nos lo ta aki kuarenta, sinkuenta aña i kiko nos ke aki kuarenta, sinkuenta aña ku Boneiru. Oyente bo ta na liña. No, tin un kos bon i tin un kos malu. Pa motibu nochi mi sa ku bo ta kòrda e palabra aki. Tende e palabra ta zona asina mes ta bon. Lokual ku mi haña mes ta bon nochi. Pero edukamentu, enseñansa nochi, nada. Ripará bon, wak e fiesta di dia di 30 di mei. 30 di aprel. Aprel, sorry, di aprel. Despensa mi pueblo. Mira, no ta mi a canta, pero Yonchi Dortalina a bisa, Sea rey ke of cu rey no ke, Rincon su dia ta keda dia 30. Ja. Si mi ta robes mi ta pidi un hende yama. Ja, dat ta Yonchi so a bis'é, den Fundashon Kada a bis'é. Wel korekto ta hopi hende ta bis'é. Anto bay buska drechi di e hende ku a organisá bario di Rincon. Pensa esei so nochi. Kaba bin un organisá e sobrá di e lugá na riba Boneiru kaba sigui bai den eksterior. Ata nos mester kuminsá bin bei nochi abo mes, mase ku bo no ke pa mi bisa bo. Pero bo sa kuantu Di e Satanasnan ta bringa. Ato si ku tin wende ku ta bisa mi ta gaña yama bisa. Kuantu di Satanas e di mala fuenan ta riba bo pa kibra e logronan. Mi ta papia di logro pasobra logra nan. Uni sindikatonan, muska hendenan nan derechinan, skibi karta pa nan, ami mes ta un dilanti tres abogado. Un homber salí for di bòl bou di un par di watapana. Bo ta skibi un karta duna mi bisa mi bai. Bingo! Pueblo bingo! Yama un, bisa con ta berdad, ato mi ta trece vones pa boso na mira. Kico ta kico ta problema pueblo? Dis pa dirigi un pueblo den un camina bon? Mi tambe ta un pecador! Mi ta un pecador! Kiko ta pasa? Dikon? Dikon nos tin ku kita kos bon anto pone kos ku ta malu? E gai Sion, el a papia guera. Ora ku nochi a puntr'é kua akademia ba bai, e di niun, esaki ta un kos lantá den mi. Ato bini, boso bin mira. Mi ta keda teki nan. Tin hopi kos mas, pero mi ta keda teki nan pa mi duna otro tambe ke desogá nan kurason. Danki, Ibi. Esei ta Ibi Serous ku a duna su pensamentu riba diferente tipo di kos. Nos ta keda riba e e e e mañan ta dia di Antriol. Antriol tambe a start Ku su su dia, mi ta kere ku ta un bon inisiativa. Mi sa ku si ku mi Noord Saliña tambe tin di dje, ku ta den dia diesinku di desèmber si mi no mi ekiboká. Segun mi Tera Kòrá tambe tin di dje, tambe ta un fecha mi no Ibi lo por yama bisa ta kua dia mi no sa. Anto mi tende ainda di Nikiboko. Ku Nikibuko tambe tin su propio dia. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Dat bai. Awor mi a tende un hende papia ami kere ta reunion publico ta tin awor ei. Bo brother, bo brother, bo brother. Tende ki e asunto di Juana e e koe a sali den simai den Boneriano. Oh. Pero mi ta buske awor ei segun a segun ami me me tira e for mi ta pon awor ei. Okay. Anto ora i segun ami e e koe a wòrdu protegá kaba, asuntu di Juan ei. Sí, no? Sí, segun ami e ta wòrdu protegá kaba, anto nan tabata tolerá. Aha, anto awor nan ta, awor nan ta pone mas fuersa, mas forsa. Anto segun ami, no mara ami na esaki, sí? No, no, no. Bo bai Aruba ku Juana, si bo bai Aruba ku Juana nan kit'é. Oké. Esei no mara mi na dje segun mi a comprende esei. Esei significa bo no por exporta e yuana. Porta, porta den region. Si, mi a comprende. No, si bo no por exporte ta significa e ta un bestia proteha. Sa, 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 sa. Esei ta sigur, esco cu carco bo bai cune. Exactamente. Si. Y Sinapa no por tuma ningun medida. No, no. Sinepa, Sinapa a duna gobierno conseho, anto gobierno a tuma e medida pa, pa, pa pasa ley ei. Shen, shen. Esei pa tur hende sa paso awor i tur koe hende a bisa no ta sinap No. ta sinap sinap. Shen shen. Bon. Ya, shen shen. Eseinan Elipio tin shen 1000% rason. Stinapa ta nada otro komo esun ku ta ehekutá, supervisá, mantené e leinan di naturalesa i medio ambiente ku gobièrnu di Boneiru huntu ku Konseho Insular a traha. Asina e ta. Ta meskos ku Directie di Handhaving en Toezicht ta ehekutá, supervisá, mantené leinan ku a ser trahá dor di gobièrnu sentral i gobièrnu di Boneiru. No ta nan mes ta traha lei, no ta nan mes ta traha regla. Nan ta ehekutá, mantené i supervisá. I mes polis tambe. No ta polis ta traha lei. Polis tin ku ehekutá E leinan manera nan ta skibí den buki. Anto e ta, den promé instansia e ta warskiu bo, e ta avisá bo, e ta atvertí bo. Anto si bo no ke kumpli, si e ta keda ora ku e poder di duna bo but, e ta keda e poder di detené bo, e tin e poder ora di aktua kontra bo. Pero bèrdat ta, no akusá Stinapa, pasobra no ta Stinapa. Loke bo tin ku papia ta bo gobièrnu. Ku bo Konseho Insular ku ta traha e leinan ei, ta einan nos mester ta. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, mi ta mi ta papia atrobe. Dal bai. Mi kier a yama, mi ta un rinconero, un boneriano, rinconero, mi kier a yama Antriol completo. Ba bai. Si, mi kier a yama Antriol completo, masha masha pabien di mayan ku Dios ke. Dios mete Yonchi Dortalina. Pasa un dushi dia mayan ku Dios ke. Hopi bonita. Bon. Danki danki. Un dushi weekend tambe. Bo tambe, danki sho. Bon, esei ta un bunita gesto di kompañerismo, solidarismo i i i hermandad. Di dos, e ta di Rincon, e ta felisitá. Pasobra al fi al kabo, Boneiru ta konsistí originalmente di e sinku barionan tradishonal i ta nan huntu ta forma e suela, e isla di Boneiru komo habitantenan. E e isla mes ta un un baranka, un pida tera den laman, pero e komunidat a ser formá dor di e hendenan ku ta biba riba dje i ku a establesé nan mes den sinku barionan original ku nos tin. Oyente bo ta na liña. Bon dia, ya. Bon dia, señora. Bon dia, nochi. Sí. Baha bo radio un tiki asina, pasobra e ta zona den dje. Warda mi, warda. Trankilo, trankilo. Ya. Awor si bo a bai. Ah? A bai radio bo, si papia nua. No, mi yega na e radio mi. Oh, ma kere se la zona. Ah, e mucha nada a bai. Ah. Oh, e ta fluit. E ta fluit, si. Si mi se bai, e sta e fluit. Mi se kita esei pa mi keda. Mi se bai. Mi no a bai mucho pa atras. Poko, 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 di pura, di pura. Awo si. Ay no yo. Bo ta bo so ta na kas? Hombre? Ta bo so ta na kas? Wara wara. Bo t'ei? Mm. Ya. E ta brinca ke radio Bai. tiki. La ke brinca. Pa ke ta kla? Aha. Ya, hoor si. Dale bai. Sí. Um, nochi, me tende nochi papia un kooi, no? En di Juana. Awor di ma koba nan proteha? Nan proteha kasi tur kooi Boneiru kaba. Awor te Juana nan a subi su lomba. Segun segun Alipio, Juana tabata protehá kaba, pero nan nunka nan no a aktua kontra ningun hende ku ta kue Juana. Pero awor parse nan a bolbe lanta e lei ei bèk. Nan kabes no ta bon. Mi Nan no kabes. buska lugá bai buska un kaminda pa nan drumi, no duna e otronan chèns. E bestianan a kaba ku hende. Sí. Nan kome tur bèrduranan. Esta Juana? Sí. Ke mehor mester kaba ku nan? Mester kaba un par di nan, nan muchu hopi. Anke si bo e protehá nan ta bira pió. Mas pió, mas pió nan a bira. Bo mira, di otro manera mirá, bo tin rason. Si bo e protehá nan ta rende so. Pasobra kada. Pero nan a bende, no tin hende pa kue nan, nan tin muri bai tampoco, anto ora ta problema. No a komprendé bo. Bo tin un idea kuantu webu un iguana ta pone? No, esei si mi ke Tin di idea. nochi. Kisas e konosedó di Juana por por duna por yama bisa, pero segun mi ta hopi webu nan ta pone. Ta hopi webu nan pone. Si. A mi me yei ku un mi me yei ku un Juana aki mi a haña mane trinta kuarenta webu den su barika. Bo ta mira ei? Anto si tur sali ta laga e pompa ta masha hopi Juana tin riba pone. Masha hopi Juana mi bo haña. Si si asina ta. No, pero bo tin rason. Danki ku bo a duna bo a duna bo opinion. Ablief? Mi ta spera ku esunnan ka pone e koi ku nan por kit'é. Pasobra ta nan por kome karkó, nan por kome turtuga, nan por kome kiko. A Awor ki ata riba e papelika ku patrus i nan pone kore anasu, no kore nan pasobra bo a mata nan. M'a komprendé. Anto aki poko dia da bestia so biba aki riba nan di hende. M'a komprendé. Ok. Bon to. Mi ta gradisiu danki pa bo yamada. Mi ta apresiá. Si. Bon dushi weekend. Gosa di weekend. Si. Di mañan ku Dios ke. Bo tambe. Si, danki. Ok. Ayo. Si, danki. Ayo. No, mi ta kere e e e e señor a ilustrá e otro man di medaya. Ora bo protegé, bo ta bira sobrepopulashon, dus populashon di mas, ku ta bira un pèster. Pa e pueblo, pa e hende. Awor ki ora ta proteha e hende? Meskos ku lora. Nos no sa ku a proteha lora. Pero tur hende ku ta kria mata, ku tin kria pal i fruta, ku ta planta pal i fruta, sa delantá ora e frutanan e kuminsá pari, nan mester tin spera ku nan ta keda na palu pasobra lora por ataká nan, kaba ku nan den un par di ora. Oyente ku ta nia. Ah, nochi bon tardi, radio escuchando bon tardi. Nochi aki ta cu Signaldo Bully Rafaela. Mi ta kier a den e programa aki pa felicita Antriol di su dia di mañan y a la vez aprovecha felicita Rincon tambe di su dia dia 30, pasobra ta awe ta last chance mi por a papia den e programa aki di bon modo cu nos por a felicita duna nan Correcto, hopi bon. pabien di nan dia, bon? Hopi bon. Sabí, Duli ta sabí, el a realisá ku despues otro djaluna dja mas dja so dja no tin no tin programa dus el a probechá felisitá. E bèrdat dia di Antriol tambe ta un dia dushi kisas ta bon pa nos ya ta mi ta un tiki lat kuné pero otro aña mi ta primintí sigur lo mi por ya laga un hende di Antriol di organisashon bin splika nan Motivashon, Nan meta ku nan a lanta e dia di Antriol p'e, ku si ta kai mesun kos ku dia di di Rincon, den e sentido ku nan ke rebibá herensia kultural di Antriol, kustumbernan, en fin, laga nan mes bin konta kiko ta e meta ku e dia Antriol a wòrdu instituí. En todo kaso, e solo echo ku nan ta pone un dia di Antriol, ku tur e antrioreño i tur sobrá di Boneiru por bin selebrá huntu den un evento sosial ya kaba esei ta algu super positivo. Kaminda e bario ta topa otro, nan ta papia ku otro, interkambiá i ojalá for di e pensamentu, for di e enkuentro sosial i festivo ei ta sali ideanan ku ta mehorá un funshonamentu di un bario. Pasobra No, no, kòrda bo ta hende nos ta. Awor mi ta pone den e konteksto di e bestia. E ta e bestia si tin hende ta sali protegé pa e keda na bida. Wèl, nos ku nos mes tin ku protehá nos mes. Nos ku nos mes mester fortifiká otro pa nos sobrebibí. Pa nos sobrebibí tur kos ku pasa nos den bida. Sea ku ta kosnan ku ta paden. òf kosnan ku ta bini di pafó. Oyente bo ta na liña. Bon tardi meneer. Bon tardi juffrouw. Ah, mi kier a puntra no. Isa bo ta. Kiko mas tin pa proteha? Nos no, nos komo hende. No, e natural pasobra ta pidi pa berdura na kas, pa planta berdura, tur hende bai bek kunuku, yuana ta kome nan, kabritu ta kome, hace poko dia nan prohibi kabritu tambe. Sí. Awor si nos no ta kome yuana mas, E yuana ei ta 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 reprodusí masha hopi mes. Nan ta rende, sí. 70 webu tin ora nan tin. Anto aki poko dia yuana ta kome hende ora ei. Sí. Nan ta kos bo keda straño por ataká hende, kon bra? Sí, bon por kome karkó, bon por kome gutu, bon por kome turtuga, bon por kome tribon. Kiko mas? Awor ta yuana. No, mi ta kere un hende mester bin splika bon kiko ta e motibu ku a para Johan. Ami mes mi ta komprende te awoki. Tur loke ku bonerianonan a biba di dje, awendia nan ta nan ta prohibí, ta p'esei nan nan ta kana ku e ku e hende. Ya. Esei mi ke pa nan stòp ku e ku e kèns ei, sea ken ku nan ta. Bo a komprende bo. Bon. Masha masha danki pa bo opinion. Mi ta contento cu awe toch un tres cuatro hende ya caba yama. Lo tin mas. Kisas nan ta nan ta tribi yega na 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 telefon ainda of nan no ke haci ainda. Pero ta e unico manera cu si nos como pueblo ta sinti cu e direccion cu e cos ta bay no ta na nos agrado ta door di lanta y papia. Esey ta e derecho grandi nos tin. Oyente bo ta alia? No, si, cu Alipio. Alipio. Hende ki e locual cu mi a caba trece awoy na radio. Si. Mi ke pa bo sigui traha riba dje pa otro siman bin kuné pa nos sa presis kiko ta kiko wari. Sigur sigur. Ya e ku un ta bai tira la bisa pa pa den bientu. No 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 mi mi ta mi mes ta mi mes ta hopi interesá pa sa so mi tin konosementu di yuana pero loke mi ta mira ku wowo ta parse mi ta yuana ta na peliger ku e ta wòrdu estinguí na Bonaire e ta wòrdu eliminá. Mi por maginá mi karkó, si nan kue karkó di mas ta muchu karkó chikí. Si bo kue hopi piskamentu riba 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 kosta, bo ta mata e e e piskanan ku ta chikitu, muchu chikí. Pero yuana pa pa mi parti, segun mi yuana ta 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 pèste tambe esta manera. Ora e otro siman sigur sigur nos lo tene precies kiko ta kiko ori. Mi ta bai buska drechi, sigur sigur. Bon, Danki oke. Alipio. Danki. Si, mi ta kere ta e mihó manera pa nos splika e pueblo, esunnan konserní, ta kiko ta pasando pa loke ta trata protekshon di bestia, ku si ta akuerdo tin ku paisnan afó i i dikon no ta puntra pueblo promé ku si si e pasobra nos ta un isla chikitu. Nos un por, nos no por midi nos mes cu cosnan cu ta pasa den paisnan grandi no. En ta bay no. Simplemente ta bay. Pasobra e paisnan grandi ta tin un populacion di diesocho miyon. Medidanan cu bo ta pone riba un populacion di diesocho miyon, bo no por pone nan riba un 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 pueblecito di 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 binticinco mil cu su sobrevivencia ya caba ta dificil pasobra e ta chiki. Anto, i su historia ta mustra bo ku su sobrevivencia ku el a pasa riba dje tabata peskeria, kriamentu di bestia i kunuku. Pasobra te esei ta e rikesa ku naturalesa pone riba e baranka aki. E pone oro, manera Rincon ta kanta, e pone petroli, el a pone Kunuku ku nos por planta pa kome, el a pone bestia ku nos por kria pa kome, bestia den tur sentido, riba tera i laman i den aire, des para, laman, piská, tur sort di bestia laman i bestia riba tera, galiña, kabrita, etsetera, el a pone pa nos kria. Dus, t'esei tabata e ekonomia dja di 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 e isla aki pa sobrevivensia. Awor ta nèt e rais. E fundeshi di su ekonomia en bes di nos engrandesé òf si bo ke konsolid'é, dus dor di traha mas profeshonal krio di bestia, krio di piská, dus koemente di piská etsetera, p'e keda sirbi komo base di nos kuminda, Popo Morales ta grit'é tur ora, bo ta hiba nos den un forma di hasi nos dependiente. Enton e ora e bèrdat. Popo tin rason pasobra ora no ta keda hende nada otro pa e cumpra e cos afo e ta mester mas cen. O ta yega un ora manera Popo ta bisa cu bo por come cen. Pasobra si maske bo ta gana 2000 dòler pa luna, bo ta gana 5000 dòler pa luna, bo ta gana 10,000 dòler pa luna. Pero si tur loke bo tin ku sobrebibí bo mester importá, anto e avion no yega Boneiru, e barku no yega Boneiru, nos tin un problema serio riba e isla. Pasobra kon nos ta kome? Pues, Popo tin shen por shento rason ku tur e grito di ouxilio ke ta hasi, pero tin bia mi tin ku bis'é tambe, ya Popo, no ta den mi man pa pa kambia henter e poblashon. Atrobe instrumentonan pa dirigí un pais pa bai den un sierto direkshon ta den man di nos representantenan i nos hendenan ku ta goberná e isla. Si nos lag'é den nos mes man, kada hende ta hasi kiko nan ke. Nos mester determiná kiko nos ke ku e isla aki. Pasobra si no, nos ta enfrentando riesgonan i menasanan ku nos no sa kon atendé ku nan. Shonnan, mi ke deseá henter pueblo di Antriol i huntu kuné tur e pueblo di Boneiru pa selebrá mañan Dia di Antriol kombiná ku Dia di Rei ku ta ta wòrdu selebrá en grande na Hulanda, serka nos no. Mi ke a yama pabien na esnan ku a haña e rekonosimiento di Rei pa nan trabounan ku nan a hasi sosialmente riba nos isla, kulturalmente. Mi ke yama pueblo di Rincon pabien pa e forma ku nan a ta organisá di 35 aña ku ta bolbe rebibá den tur manera ku nan por e herensia kultural i e historia di pueblo di Rincon manera tabata originalmente. I mi ke yama pabien tambe na dia na tur obrero pa dia promé di mei pa rekordá ku loke awe nos tin na kondishonnan laboral no a kai fe shelu, ta resultado di lucha, anto un lucha ku hamas i nunka lo terminá, pasobra ta un lucha kaminda esun ku tin poder di kapital semper lo purba saka lo máksimo di benefisio for di e trahadó i i asta por yega asina leu ku e ta eksplotá i abusá di e trahadó. Pues nos mester keda semper alerta. Komo organisashon sindikal pa nos por forma e kontrapoder pa tin balansa riba merkado laboral kaminda ku e hende ku ta hinka su sèn ta gana su sèn honradamente pero esun ku ta duna labor tambe ta gana su sèn honradamente. Felis wikènt, otro siman ta dianan di fiesta, nos lo ta bèk djaluna seis di mei. Tur kos bon, dushi wikènt, bai trankil. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.